Hepinize merhaba arkadaşlar. Red Bull 4'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Red Bull 4 serisini çekiyorum. Evet. Şimdi bu videoya like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Güzel yorum yazan herkese kalp bırakacağım. Şöyle zıplayalım. Çok kolaymış birinci bölüm. Diğer bölümler zor olabilir. Ben bunları hatırlıyorum. Evet, bu vardı. O diyor. Kaç. Burada ninja vardı. Onu da hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Şunu da... Ah, canım gitti. Gel buraya. Ona basalım. Hop. Oldu. Çok çok zor. Çıktım. Sonunda çıktım. Biraz zor olabilir. Bakın ninja. Aşağıda şu an. Çok değişik sesler çıkartıyor. Arkadaşlar görmüyorsunuz burada. Çok sıkıntı oluyor. Evet, şöyle gidelim. Tamam. Bir tane yıldızı unutmuşuz. Şöyle. Bum. Hadi be. Şöyle. Hızlan. Yavaşla. Hızlan. Evet. Şöyle. Tamam. Şuradan zıplayalım. Şunu açmamız lazım. Açınca şu yıldızı alıp karşıya geçeceğiz. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, geldim. Reklamları kapatıyorum çünkü reklam olmasın diye. Tamam. Şöyle geçelim. Belki reklamları görmüşsünüzdür. Bunu almam lazım. O yüzden şöyle bir şey yaptım. Tam ucunda. Evet. Tam ucunda değil diyecektim. Tam ucunda değil. Al onu, gel. Tamam. Hop. Şimdi. Dur. Şimdi. Dur. Şimdi. Tamam. Çok güzel. Böyle. Hop. Öldürdü. İlk başta biz ona dokunduk. Çok. Tamam. Arkadaşlar belki reklamı görmüşsünüzdür. Olsun, bir şey olmaz.
Ya, tamam. Geçtik. Şuradan. Hop. Tamam. Arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Bu çok sıkıntılı olacak. Şimdi. Oh, son anda. Hop. Ama ilk şunu almamız lazım oradan. Tamam. Şimdi. Şöyle. Bir de şuradan. Hop. Düştük. Hop. Hop. Hızlı almıyordum. Tamam, aldık. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar geldim. Bir tane canım gitti şunu. Oo, çok değişik. Şuna basalım. Hepsini orada şey yapsın. O da. Çok değişik sesler çıkartıyorlar. Gerisi artık sen de yan diyecektim. Aa. Şöyle. Ya ama yapma şunu ya. Şimdi hepsi öldü arkadaşlar. Evet, şöyle çok iyiydi. Şöyle geçelim. Tamam. Buradan yıldızları alarak kolayca geçelim. Şimdi oradan onu nasıl yapacağız? Ha, sağ ol, Allah razı olsun. Tamam. Şöyle. Tamam. Şöyle geçelim. Yok, böyle değil. Şuradan zıplayarak. Şunun böyle durması lazım. O yüzden ne yapacağız? Ne yapacağız? Tamam, anladım ben bunu. Gitsene ya. İyi, gel. Odun gel. Gel odun. Gel. Gel, hızlı gel. Şimdi bunu böyle yapacağız. Ama olmadı ya. Gel. Gel. Arkadaşlar ben şunu yapıp geleyim. Arkadaşlar ben bunu anladım. Şimdi şöyle gelsin. Çok hızlıca. O kalkması lazım be ya da kalkmıyor. Hata mı oldu, ne oldu? Tamam, şimdi gel. Gel. Şimdi. Ama olmuyor arkadaşlar. Ben bunu yapmam lazım. Arkadaşlar yaptım.
Böyle çok hızlı bir şekilde yaptım. Size de göstermedim orayı. Canınız sıkılır diye. O yüzden. Şöyle. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Daha çok Red Bull 4 serisi istiyorsanız bu videoya like atın. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Güzel yorum yazan herkese kalp atacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.